Paite.org in hiai ka hih uh, a class thumna ahi ta a. Photoshop chia bang chu, ka lawmte ka nolh sim a leh ka nolh zou lou ahi a. I khat chiat bek lak di hon chih ziak ua kei Photoshop hong tang kha ka hi lel a, a siam pen chih thu hilou in a. I huai chiang in a, a Photoshop course i chih dan uh vast lua hi ziak in a beginners te a di i chi a. Huai ziak in a tuni bang chu a bul ABC a pan petmah di, bangmah theilou ten leh a mat theih di uh hisap a pan ding in chih kha ka hon makhatpih dan hi lan ka screen kon share dia. Ni kha tarik ni 7 ni hi dia. Hiai kha i graphic design lam deuh ut te a ding in nengchik kal khat i suan tou zek dia. I poster a di, ahihkeileh flyer design dan, ahihkeileh social media a, Facebook a, ahihkeileh Instagram a di chih khong design dan te i gen dia. Huai chia tarik ni 8 ahi, photo editing lam i lut nawn dia. Huai ahi limlak i deihlouh te bangchi lak khiak ding, a mial lou te bangchi sukvak ding, a maiphok te bangchi zut mam ding, chih dan deuh lam i la tou dia. I Photoshop a, a course tampi, a hih theih tampi om e, huai teng hi man lou di hi ziak a hiai dan a ka hon khen ahi a. Tuna tamlou chik i en zualzual dia i pat mai in a. I den a ka chih bang in tuni a di pen chu introduction dan in i koih dia. Tarik ni 7 a di pen kha a highlight kon nei zek dia. Hichi dan khong bawl dan. Tarik ni 7 ni kizil dia. Haksa hetlou, nengchik a tools thei zek leh. Tekhin a dia veilam pang a pen bang kha, Facebook a i post di hia, ahihkeileh YouTube cover di, thumbnail di chi hia chih dan a. Hiaite kha, a thupi hilou, Photoshop a pen tool leh i brush khong zang maimai a bawl theih vek maw. Hiai dan te kha i sim ding a. Huan chia, huan a hiai bang leh, ni 7 a i hih dan, brush zat di dan, ahihkeileh effects piak di dan, chih khong hiaite kha, a heavy lou hi kei leh a basic i kihilh di dan in i koih dia. Huan a, ni 7 mah in a pen tool zat dan. Photoshop ahi pen tool kha i powerful mahmah hi ziakin hiaite khong bang dang hilou, software thupi lua hilou. Khut a i gelh dan a kha pen tool a i gelh siam leh hiai teng khong leh gelh theih ahi, chih a gelh dan i kihilh nawn dia. Huan a, a ni 8 ni a din a limlak i soisakna i hih dia. Hichi dan tekhin a di hiai a veilam a nu kha a nung a pak bang i deih kei leh bangchi lak khiak di, chih taklam pang a hiai a lak khiak di dan. Hou chik a lak khiak theih ana hi maw, huaite dan khong i en dia. Huan a hiai a veilam pang a mi thum a pha ua, taklam pang a mi nih a pha ua. Huai a lai ta pen lak khiak dan. A mi deihlou i chih huai pen lak khiak dan, chih dan khong leh hih dia. Huan a hiai a, hiai naupang nu veilam a pen kha a taktak ahi a, taklam pang a pen kha Photoshop zang a a mai i zut mam ahi a maw. Hiai hih dan. Huai zoh chiah hiai nu a background la khia. A background la khia maimai hilou, huai a sam neng, a sam kawmkal neng na tan khong leh bangchi lak khiak ding, chih leh a mai, huai zoh chiah hi a ngawng, a awm lak khong zut mam dan, chih khong te kha i en dia. Hiai dan hong hi dia. I zut mam la hi, hi lele a vun, i chiam a skin, a texture kha mang lou dia, zut mam dan, bangtan in i hih thei hiam a i en dia. I tuni a din a, a patna dia kha, hiai toh hon tekhin nuam ka hi a, Photoshop i chih kha. Carpenter pan a vanzat tampi a nei a, sekkhu a nei a, sek a nei a, singatna, tem singnawnna bangteng a nei a. Carpenter pan kha hiai teng a zat siam kha thil poimoh ahi a. Huaiziakin a hiai teng a zat siam chauh a hun kei a. Koi hun chiang a koi vanzat di, bang pen zat di chih a theih kei leh, a zat dan siam in siam mawk leh leng dik khol lou di maw. Tekhin a din a, singat bang siam in siam henla, a singat te tang a tang hi ta leh. Hi lele, khuam, a khuak dek chiang in a, singatna in a, khuam va khuak sawm nilouh mawk leh kha dik khol lou di. Huchi dan deuh Photoshop leh, hiai hun chiang a hiai zat di chih pen kha kuan hon hilh thei khol lou di. Huai pen en in theih ngai. Tua i kihilh dek kha a van zat, a tool zat dan, tekhin a din sekkhu leh, sekkhu na zat di dan. singnawt na leh singnawtna na zat di dan, sek ahihleh sek na zat di dan kihilh di in, a chih leh bangchi hun chiang a sek zang di chih pen kha va kihilh gige thei khollou, huai pen kha designer te creativity a hong kinga di hita maw. Huai zoh chiah van khenkhat kha carpenter pan a bawl chiang a kha van zat khat chauh a bawl theih leh om maithei. Lah khenkhat lah a bawl di chiang a van zat thum leh li a zat ngai leh om maithei. Huchi dan a Photoshop leh thil khat i hih dek chiang a kha, huchi ka tool khat a i va zoh om in chin. Huchi lou tool thum leh li khong hih tuahtuah, hih tuahtuah a i va zoh pawl om ahi chih kha kon gen diam a, a masapen in a. Hiai kon pawt dia. Hiai ah ka Photoshop ah kong lut dia. Ken a Photoshop 2019 ka zang a, huaiziakin a 2019 ma lam zangte hiam ahihkeileh a nung lam toh 2020, 21 zangte khong in, neng chikchik kibang lou a om zek dia, huaite kha a lian luai kei ziakin na interface uh, na Photoshop na hon chiang na muh dan uh hiai toh kibat kei a leh, huai kha poi hi pah lou ahi. Huai zoh chiah ken hiai ka, ken hiai ah, i Photoshop hiam toh Adobe sungkuan i chi diam a, InDesign khong i lut chiah hiai kilut lou in chin a home screen om ve leh maw. Ken kha huai a bul toh a pat ka na zat lou ziak a ka zang siam lou chih chiat, huai ka zat chiang a ka om nuam lou ziak a ka disable ahi a. Huai omna thei nuam te'n hiai edit ah pai un lan, preferences ah pai un lan, hiai general ah pai le uh teh. Hiai ah kha disable home screen chih om in chin. Hiai i disable kei leh chu Photoshop i hon chiang huai a welcome screen pen hong om di. Maw, huai kha khat. Huai zoh chiah a color kha ken hiai nuam ka sa a. I hiai a color i ut ut i tel thei a, a interface. Hiai lah mial ka sa lou deuh a. Hiai pen nuam ka sa ziakin nou bang nuam na sa di uam a. I huai kha ei deihdan a hong kinga ahi a. Huan a hiai ah general ah i pai nawn leh hiai lak ah, hiai workspace open document as tab chih den chia kon gen dia, huai pen bang na zang siam lou chih chiat zel huai ziak a kon disable ahi a, hiai teng kha den chiangin i gen tou dia. Hiai taklam a omte nang a toh kibang lou maithei, veilam a omte leh kibang lou maithei. Hiaite kha i deihdan tuam dungzui a khen theih ahi a. Hiaite i khen nop leh hiai ah tu, window ah pai in hiai. Hiai ah, workspace ah ken essential ka zang a. Tun a, graphic and web chih bang, motion, photography chih khong hi leng. Hiai lak a ka setting te hong tuam di maw. Hiaite kha bang dang hilou in chin. Hello, ka, hiaite kha bang dang hilou in chin. I ready-made sa a set bangzah hiam Adobe in ana bawl mi, mite'n nuamtak a a va zat theih zual di uh chih thu hi in chin, khat pohpoh zang le te leh, hiai a taklam pang a, hiai color om, hiai layer om, hiai tengteng i ut hunhun a, en i deihna na a va koih gige theih thou ahi chu. Huaiziak a, hiai na taklam pang a bang na koih a chih nang thuthu maw, i zat munte kha koih a hoih lel a. Hiai i veilam pang a leh, hihdan tuamtuam om a, mi khenkhat te'n hichibang nuam a sa ua a tool, hichia kikhep, bang a column nih a hong pai. Ken hiai a vek a pai suk leh nuam ka sak ziakin hichi'n kon hi dia. Huan a hiai leh i utna na i tuah thei a, amah toh hong pai default ahihleh hichi'n a koih leh te hiai a tawp tan na veilam bottom tan a pai suk dia. Hiai pen kha a kituan vialvial theilou ziakin ken nuam ka sa kei a, huaiziakin hichi'n ka koih a, a poimoh dan dungzui a hiai pen tuan khe zel dan ka hi. Hiai kha a basic ahi a, a masapen a thil hih di leh chu file hong hiam, ahihkeileh lim lak hiam, lak lut di chih hong hi dia. Tun a masapen in a file khat i bawl peuhmah phot dia. File ah i pai dia, new chih click le, hiai hong dawk dia. Hiai kha ana zang siam lou, ana zang tam lou te a confusing pi hi a. Huaiziakin hiai lak a a hou thei pen in kon gen di. Hiai a kigelh tengteng pen bangmah en kei un lan. Na deih size kha i pixel. Hiai, ken kha ka theihsiam kha pixel ahih ziakin. Inchi na theihsiam leh inchi sa tel in lan. Ahihziak a Photoshop ahihleh hun tamzaw a pixel a kithei kizang ahih ziakin hiai pixel na kizil uh chu hoih di. Hiai a na deih size gelh inla, tekhinna dingin a en kha 1000 by 1000 i chi dia. A dang bangmah na hih ngailou, hiai resolution kichi om in chin. Hiai pen a chi nih chauh om di. Zat theih di. 72 na zang hiam, 300. A dang zat theilou hilou, a simple toh bang kon gen ei. I na print di hilou, Facebook khong na post di, Instagram khong na post di, WhatsApp khong na post di ahihleh, resolution 72 in koih gige leh te dik hi mai. Huchi hilou a, na design pen kha digital print ding, ahihkeileh flex print ding, poster print ding ahihleh lah, hiai na resolution 300 in na koih dia. Hiai in bang ahi i chih leh, hiai in kha DPI, dot per inch. Tekhinna dia, a tam deuhdeuh a leh, a resolution 300 khong hileh, huai pen kha, huai dot khat sunga pixel huai zah ana om chihna. Maw, ziak a, a tamzaw khop a leh, i picture chiang i chih sek kha, huai ziak hi lel in chin. Huai ziak a, social media di khong maimai, WhatsApp di khong maimai hileh 72 a koih in. A dangte bangmah hih ngailou in hiai create chi leh te. A follow hiai ka hi. Hong dik kei hiai, 1000 by 1000 kon bawl thak nawn dia. Oh, 1000 by 100 in ka koih hiai leh. 1000 by 1000. Hiai dan ahi a, den a ka gen kha. Nou na hon chiang ua, i chia hong om di ve. Oh, tun a dang bawl thak nawn zual leh, file create thak nawn leh, hiai, hichiang kibelh ditdit di ve. Khat, nih, thum chia tab hong kihong di. Ken huai pen nuam ka sak louh ziak hi lel in hichia ka kaih khiak. Hilele, hiai kha i ut hun teng a kha hiai lak kai, click un lan va belh tou leu te, amah leh amah hong kibelh chetchet di hi mai maw. Huai kha en i nasep dungzui a nuam i sak penpen zat del di hi mai ahi a. Hiai a nawl i chia va suk kha ka leh a kaihlet thei a, hiai pen in a dung a vai a kaihlet thei a, hiai nuai lam a kaihlet thei a. A dung a vai na kaihlet khawm nuam a leh hiai a corner te, hiai a corner te va hih kha leh te, a dung a vai kai lian thei di khatvei thu a maw hichia. Hiai dan ahi a. Hiai a scale dan deuh a tung toh veilam pang a a om a. Huai pen na muh kei zenzen a, na ngah a na om kei leh bang dang hilou. Na keyboard a Control R click leh te mang. Maw, hichi bang na neih, na ngah a na om kei zenzen a leh, na keyboard a Control R hih thak leh te hong om nawn mai di. Maw, huai hiai pen i zatna thil dang tampite lak a khat chu i deih, line i deih penpen va gitna dia hichia kizang maw. Den chiang in a design hong pat chiang i hon hahsat mahmah di khat ahi maw. Hiaite i deih kei leh va click dingin a polam a va drag leh te hichia mang hi mai di. Huan a hiai ka taklam a ka mouse en leu te hiai layer kichi om a. Hiai layer pen kha den chiang a i hon hahsat mahmah di. Layer kha Adobe toh Illustrator in leh a zang thou a, hilele amau structure tuam ahih ziakin a hahsat lou tel kei a. Photoshop a hiai kihahsat petmah di. Object khat na hih chia layer system a hong om chetchet din chin a tunglam a om penpen. A tung a om. A nuai a pen liah, liah deuh, liah suk, liah deuh. I chia hong om din chin. Ni chia na hong sep tektek chia layer 10 bang, 20 bang hon kinei suk di. Maw hiai kha i thei di ahi dia. Tun a tool khat khat in en suk dia, bangchi tuk in a, kin in kon hih thei dia mah lah kong kin luat leh lah. Bang hiam ka hih, na na theisiam lou, a lai a om a leh, hon unmute in lan, huai hon hih thak di kon mu man kei, na chih uleh, hon gen un lan, a dotna kha den a ginza chih dan in a, a tawp lam chiang dia i sit dia, dotna hilou. Ka kin ziak hiam ahihkeileh ka explain siam louh ziak hiam a theihna om a leh, ka pau lai non tu leu te. Hiai a masa pen a, veilam pang a, hiai pen kha move tool a kichi a. Hiai pen chu thil bangkim a i zat den a, hiai lak khong va click a, den chia khong i hahsat di, i main tool hong hi di ahi maw hiai pen kha. Huan a hiai lak a artboard tool kichi om a, hiai pen kha kei bangin zang ngei vet lou. Maw, huaiziakin a tu leh tu na theih poimoh in ka ngaihtuah kei a, huan a den a gen di ka chi. Photoshop kha kei bangin leh ka zat ngei hetlou tool tam a tam om in chin. Huaite kha kim chiah lou, theisiam tuan chiah lou a kon gen sang a, ken ka zat louhte, ka theihsiam lou louhte kha hon gen lou vet di dan ka hi. Huan a hiai a next a kha marquee tool kichi om a, hiai pen kha thil select na ahi a. Hiai a khatvei i chih a va click den leu chih option om teng hong pai di. Na huchi uh hiam ahihkeileh hiai na mu tham di ua maw. Hiai a arrow om chiuchiu om di, huai va click leu chih amah a om, amah hong pai teng kha hiai hong pai suk di hiai om maw. Hiai kha ahihtheih kibang a, hiai rectangle tool leh hiai elliptical marquee tool a kibang a. Tuna limlak khat kon koih lut peuhmah di i nasepna dia. Limlak hih dan tampi hong om dia. Hiai a file, open, chi in, hiai a, khin a ding in na, hiai bang chi ni hiai a, ka na download om a i nasep di. Hiai a ka hon dan chi khat. Hiai kon close thak dia, hon dan dang a kin chu. Na dang i sep dan a, hiai a, i file a pai di. I deih penpen hiai a, click in drag lut leh, kihong hi mai maw. Hiai dan ahi a. Tuna, hiai a marquee tool te hi bang hiam i chih leh. Tuna hiai ka va select a, ka mouse click in drag leng, ka deih chiahchiah hong ki select maw. Huchi mah bang a, hiai a, a nuai a pen, hiai pen kha, ka deih chiahchiah i chin kai leng hong pai di. Tuna, hiai a circle pen hiam, hiai pen hiam triangle di, square di, a dung a vai kikim di na deih leh, na keyboard a kha shift mek leh chih, hiai kha a dung a vai kikim gige mai di. Huchi mah bangin hiai a circle pen leh shift mek kawm leh chih, shift mek kawm leh chih, a dung a vai kikim gige mai di maw. Huai kha bang a hiam ahi i chih leh tuna hiai a tung a pen i la dia. Ka hichi a, tua select a, hiai pa kha deih ta ka hi chu. Hiai a, ka vei, ka taklam en leu chih, den a limlak i kaih lut ziak a, layer khat ana kibawl ta chu, tua kha copy nuam. Na hih theih chu, hiai image a pai lan, sorry, edit, copy, bangmah hong om nailou di. Edit mah va click nawn di, paste. Chih leh chih hiai lak a en ta leh hiai layer dang ana kibawl ta. Maw, den a i gen. Tuna hiai layer pen off leng, i cut khiak pen hiai chu. Huaiziak a a kin na ut a leh, den a pen ngailou in chin. Select nawn di chin a, na keyboard a control C, copy chihna, huai zoh chiah control V, paste chihna. Hiai a layer nih om kibang. Maw. Tuna, hiai a, a hih dan dang kon hilh. Hiai a i layer pen kha, hiai a layer en leu, hiai pen kha a duplicate theih a. A duplicate theihna din chu, a layer click in lan, hiai a drag suk in e kholou, na mu kha kei ua leh hiai kon kai tou zek di ka tool kha. Mu mai, siam. Okay. Hichi na. Hiai a layer click un lan, hiai drag suk un lan, hiai a new kichi pen a va khe leu chih. Duplicate hong hi mai. Tun kon undo dia, undo na di control Z. Hiai na va hih tuautuau peuh kei leh na keyboard a control J click leh chih ki duplicate hi mai. Na hih zahzah kha layer hong ki duplicate di hi mai. Maw. Tuna i kik thak nawn dia. Hi, tuna khat ka select a, hiai a nuai a pen, hiai a mit lem om pen kha disable chihna hi. Hiai pen hon click, kon click dia, a nih in click leng bangmah omlou maw. Kon gen nop ahihleh, hiai a, hiai marquee tool la in lan, hiai select in lan. Tuna ka keyboard a delete mek leng, ka select na teng mang ahi chu. Hiai kha cut dan chi khat. En huai deih lou. En i select pen deih deih hi chu. Huchi ahihleh i select pen opposite sak di. Huai dia kha hiai a layer. No. Inverse chi om di hiai a. Maw, a keyboard, hiai shortcut key tan, shortcut key kha Shift Control I. Hiai pen va click leu chih bang hong chi di hiam, tua kha hong ki select ta hong tua. Tun delete, ka keyboard a delete mek leng. Hiai pen hong om ta maw. Huaiziak a, koi pen a na hih nop. Tun kon undo thak dia. Tua na leh khek ut hileh hiai a filter, sorry, select a, hiai inverse nawn di, leh bulh nawn di. Huchi leh delete leng, hiai pen hong mang di. Maw. Huchi dan deuh mah, tuna control, hiai tua i select pen bangchi lak khiak ding, na keyboard a control D na hih hiam, ahihkeileh hiai select a, deselect pen va mek leh chih mang di. Ahihkeileh, hiai kon hih thak dia, ka keyboard a control D mang ta. Huchi mah bang a hiai a circle pen leh, hichi a hih ding a, ka deih dandan a hih ding a, Control Shift I chi ding a, delete. Hiai pa chauh hong om. Ken chiang in a i hahsa di, i gen nawn di. Oh, hiai a nuai a te zaw single line a cut dan hiai poimoh lawmlawm ka sa nai kei. Hiai a nuai a, hiai a nihna i pai dia. Polygonal lasso tool kichi hiai kha tua toh a hih theih kibang, hi leh free hand hi zaw. Omzia bel, hiai a, hiai a tungnung pen ka la dia, hiai a feather kichi om, hiai pen kha na cut, tua kha lim lak cut hi de kichu, na cut khiak bangchi tuk a, bangchi tuk a, a kim hiam di, chi etna hiai, tuna, hiai a kon la dia, kon sulian deuh dia, ai milem. Hiai a, ka deihna mun a ka va click a, ka va click zel a, pai zel, click zel, click zel. Chi leh hiai kha va select chihna. Kei chu ka deih dandan a, hichia va select in. Hichia va select, va select. He, a mai teng khong select phot ni. Tuna a kizopna, va click leng a kizopna a, na tun chiang hiai lak a circle neuneu hong om di, huai na, na patna, na va zom ta chihna. Maw, huai kha click leng. Hong ki select ta chi o. Tua hong ki select ta chin tena hih dan in a control P sa leh hih thei. Ahihkeileh ka reverse dia. Tuna delete meng leng, a lu chauh hon tan khia kei chu maw. Tena ka gen hiai, hiai a nawl i mu maw. A nawl a hiam vele, a sharp vele maw. En huai deih lou, te khin na dia. Control D kon la khe tak. En kha, hichia blur out dan deuh deih. I chih leh, hiai a, na feather a te, 10 bang va pe leh. 10 pixel va chi leh. Tuna hon cut nawn leng. Kin deuh in a kon hih mai di, time save lou, time save na di na. Tuna kon reverse nawn dia, delete. I mu ta ve lou maw, hichia hong sharp lou. Hichi dan te din chiang leng hahsa dia, hiai a zatna, a hiai kon gen. Huai chia a nuai a pen hiai, lasso tool hiai kha kizen mahmah vang lak. Hiai in bang hiam ahi i chih leh. Tena a masa pen kha i deihna mun va click pai zel, click pai zel, click hi chu. Hiai pen a kha click ding in git thou di. Oh, tua kha khatvei click in, ka mouse kha lou in, ka deihna munmun va git lel di. Tuna copy, control C, control V leng. Tena toh hih dan hong kibang maw. Hileh hiai i theih di khat chu. Te khin na dia hiai kha en zero hita. Hiai a feather a zero koih in. I deih dan taka va add khin, va select khin. A chih leh a khonung a kha, hiai zero i ve leh chih thei khia. En la 10 khong deih. Huai dia chu hiaite i va pat thak nawn ngai di, huai va pat thak lou a hi. Tuna hiai delete leh te, hichia ngom ai chu maw. Huai kha na select nung a na va khek nop nawn a leh, hiai pai in lan. Hiai modify a pai in lan. Hiai feather a pai in lan. Hiai na deih zahzah va gelh leh te, te khin 30 chi ni. Hileh, aman a, na select sa hileh leh, ana kheng di. Hichia ngom di. Maw. A vekin kong delete nawn dia, next a i pai dia. Hiai magnetic lasso tool, hiai chu ka hahzat khol kei, hiai pen kha. Bang hiam i chih leh, git di chihna, aman a automatic a line hon git di chi lel ve. Omzia bel, a contrast a sanna mun te a kha, aman hon la di. Huai, a tawp chiang a, aman hon sutuah di. Hichi hong hi di maw. Hiai kha, i kibang chu zat luatna di thei khol lou. I background white hi tawp in, i milem pen rong tuam ahih leh chu zat thei. Huchi kei leh zat phatuam lou ka sa khol kei a maw. Huai zoh chiang hiai a quick selection tool, hiai bang kha zing photo edit chiang i hahzat mahmah di hong hi di maw. Hiai in ahih bang hiam i chih leh, thil cut out na dia hong hoih hong hoih ei chu. Tena te kha, hiai lasso tool ten kha en khat khat a va tel keuhkeuh i ve maw. Hiai kon close dia, i hiai hon hih leng i theisiam zaw mai dia maw, te khin a ding in hiai pa kon hih di. Hiai te toh kibang lou, hiai bang hiam a chih leh, quick selection tool in a, na va hiai a plus pen la di. Maw, hiai a plus la di. Hiai na va git khak na, chia, na mouse click di chihna pai leh te, na va pai khak na munmun, aman automatic a ana select geihgeih mai di. Chia, hichia aman ana select geihgeih ta. Tua kha, hiai a na mu di uh maw, hiai pen pawt ei chu, en hiai deih lou. Huai pen hiai minus va la di. Hiai minus va la in lan hileh. Va git leh te, huai i deih lou te kha va minus di. Hichia ngom maw. Tuna hoihtakin en le te, tekhin na dia kha, koi lak khong chi, hiai lak khong neng chik hiai a bil bang tel lou i chih leh, hiai a plus va la nawn di. In hiai a i deihna mun va git di, hileh aman automatic a hon la di. Chu, huai kha tuna hiai leh, a test mai zangin Control C, Control V, kon paste di. Hichia cut theih dan. Hiai pen kha, photo edit chiang a, hiai te kha tawp lou di. A brush hon zang tou lai di, huai a kha layer mask hon zang tou lai di, huai chiang a hiai sang a hong smart zaw di. Tu leh tua din hiai hi dia. Hiai a nuai a pen in bang hiam i chih leh, den a dan deuh hi mai. Khatvei thu, khatvei va click le te aman poimoh a sakna mun teng highlight a omna teng aman hon tel di. Hiai chiang zou kei di ua limlat, hiai bang hon te, hiai bang hon la lut leng. Khatvei ka va click leh, aman poimoh a sak teng, a color a kibang teng i chi diam aman hon tel mai. Nin ching a kha. Sorry. A kon duplicate dia, tuna click leng delete hi mai di. Maw. Ya, huai ziakin hiaite kha a hih theih hong kibang kual sim vek ahi. Huan a, next a i pai dia. Hiai crop tool, hiai bang leh, mi tamzaw in i zat poimoh, i zat theih di mahmah ahi a. Hiai crop tool in bang hiam ahi i chih leh, i limlakte i deihna chiahchiah a, i deihna chiahchiah a va crop khe di. Maw, hiai chia deih, hiai chia deih, ahihkeileh khollou, limlak hileh hong chiang zaw deuh mai thei. Hiai nu bang chi ni. Hiai nu kha en hichi zawng a deih lou in en kha, hichi zawng a deih. Maw, i deih dandan a va crop di, tuna enter hit leng, hichia pai hi mai. Maw, hiai a zatna kha tuamtuam a om a, hiai a perspective tool chi khong om a, huai mai na hiai kon gen zual dia. Tekhin na dia kha, hiai naupang, hiai example di ka na la a. Hiai sawi ve. Hih tang nuam. I hih tang nuam a leh crop tool a leh hih thei, crop tool la di chin a. Hiai a sik a, a sik lite lak a na mouse va koih le te, hiai a arrow pen kha hong koi ngeungau di chu. Huai in a gen chu, tun click in lan, hei kual o hon chi chu. I deih dandan a hei kual di. Hichia hong lut mai. Maw, tuna kong kik thak dia. Hiai lou, a nuam mahmah chu hiai crop tool a la di chin a. Hiai a strengthen chi om. Hiai pen la kik in lan hiai a kha. Hiai lou pa, hiai a pai dan a. I deihna munmun a va git di. A tang di deihna munmun a. Tun kha leng, amah leh amah hong tang mai maw. Hiai pen nang koi zang, na zang siam zaw diam a chia hong kinga di. Huai zoh chia hiai a crop dan tuamtuam om zek a, bangteng hileh a poimoh deuh hiai teng ahi a. Huan a, a nihna ding in a hiai a perspective crop tool kichi om a. Hiai pen kha angle diklou khong a crop na din a hoih mahmah mai a, huai example din hiai kon la a. Tekhin na ding in a en hiai a frame pen tanglou tangsak nuam. Hih theih dan tampi om, hilele a hou pen chu hiai a na crop tool a perspective tool, crop tool la in lan. A tang dia na deih teng a point va bawl di. Hiai a, huai va click zel di, paisuk di. Hiai va click nawn di. Hiai paisuk nawn di. A khonung a na khen thak ut a leh kon sulian dia. Hiai va khen thak thei a point na deihna munmun. Hichia koi i lungkim ta maw i chih chia tun hit, tuna enter hon hit leng, amah leh amah hong tang mai. Maw, hiai pen kha leh, den chiang a i zat phatuam dite lak a khat ahi maw. Huai zoh chia, a next a, slice tool. Hiai pen kha gen zek ka utna a, i hun bang hong chi diam a, maban a ka hih nop hong tam sim a. Hiai slice tool kha nidang in a web designer te'n a hahzat ua. Limlak hichia na bawl ding, huai zoh chiang a slice khe ding, piece sawm, piece va chi zen. Hi piece hi mai, seh li suah nuam, seh nga suah nuam, tekhin na ding a, hiai kha, hichi'n ka git a, seh nih suah hita chu. Huai zoh chia, hichi'n ka git nawn a, seh bangzah ka suah nuam a, huai seh ka suah nop zah kha, i export leng, aman a image toh HTML file toh hon export di. Hiai kha tu leh tu poimoh ka sa nai kei a, tam kon gen kei di, huaiziakin ken chu nidang a ka hahzat mahmah khat ahi maw. Hiai leh slice select tool hiai leh huai toh kibang sim ahi a. A next na kha hiai frame tool. Hiai kha InDesign khoih ten thei dia. Hiai na hi bang hiam i chih leh frame va bawl chih hi lel hi. A tekhinna din hiai limlak khat kon kai lut nawn dia. Tun file khat kon bawl dia. Then a size mai hi lan 1000 by 1000 i chi dia. Ka kin lou kei maw Ginza? Thiam na kin sim ve. Ten chu ka theisiam mai leh. A dang ten kha. Kilan samai thei en chi theisa. Dan ai ziakin a theisiam mai maw. Okay. Kong gen awl zaw. Okay. Kong zekai deuh di leh. Tua hi dek hiai frame tool i chih kha bangchi tukin a na zang phatuam di uam ka suar kei ziak tukin leh ka zat ngeilouh ziakin. Hiai na hi bang hiam i chih leh hiai a tool va la di. Ka deih limlak ka deih chia khat om hen lan. Hiai chia limlak deih ka hi chi bang hi leh. A frame va bawl di. Tua hiai a limlak hiai nu pen kha ka deih chia mah va git nawn ding a. Control C copy chihna. Maw. Huai chia Control V chi leng amah huai sunga lut maw. Huai chia hiai numeinu hichi'n hi leng amah frame sunga hiai pen adjust thei. A frame toh ka zat, ka adjust nuam na chih leh khatvei va click le teh a frame toh adjust di. A numei toh ka adjust nuam na chih leh hichia, a numei va adjust di. Din chiangin a layer mask i hih chiangin hiai non thei di ua maw. Hiai a kha khat chauh om a. Hiai a kha eyedrop tool kichi om a. Hiai pen kha i design hih ten hahzat. Hiai bang hiam i chih leh rong va lai ve. Tekhin hiai nu kha en kha i hiai a, hiai a biang, hiai lak bang color ahi diam chih theih nuam hi leh hiai va select in. Hiai a va click leng. Hiai a amah hong om maw a rong. A puannak bang rong ahi diam chih theih nuam leng va click leng. Hiai a hong om. Ahi chu. Huai pen kha double click leng ka color va double click leng. Hiai a kha a hex code i chih om in chin. Hiai a CMYK om in chin. Hiai RGB om. Hiai dan a thil hi thei. Tekhin ni ken design bang din chan hi di hi leng. Hiai i phanai kina kon hi zual di. Tekhin ni de hiai box khat bawl nuam. Oh, hiai ka box pen kha, hiai nu, hiai a mel toh a rong kituak di deih ka hih leh chu. Hiai a eyedrop tool va la in, hiai a amah skin tone va la in a, hiai lak khong va la. Tuna, hiai ka layer pen va double click in, hiai a va la leng. Hong kineh mahmah ta. Maw, hiai khong dia hoih. Huai chiang a, a tricky sim khat i chi dia mah nal ka sak hiai ka zat dan khat. Hiai Photoshop chauh leh hilou, thil polam a leh zat theih na hi ve. Tekhinna dingin a, site khat kon hong dia. Hiai bang hi leh. Tun ka Photoshop kha neng chik kon minimize zek dia. Hichi bang hi leh. Hiai green bang ka deih leh. Hiai apan a va lak theih na hi ve. Tekhinna dingin a. Hiai eyedrop tool ka la dia. Koi ama hiai la hi hiai. Na mun mun khat click in lan poilou. Khat click dingin khah lou di. Drag suak di. Hiai a green mun a va khah le teh. Hiai a ana om ei ve. Huaiziak a Photoshop chauh lou, design hih nuam, huai a color khat copy nuam i hih leh, hiai a dia hong phatuam maw. Hi, a nuai a, nuai a 3D chi om a, hiai bang chu zang ngeilou, huaiziakin a, a zatna leh theilou, kon gen kei dia. Hiai a photo sampler tool, hiai pen kha a hoih nawn na, tekhinna dingin a, hiai ka la a, color kha, ka deih zahzah bawl nuam. Tekhinna dia, hiai click zel. Hiai mun li click ta ka hi chu. Khat, nih, thum, li. Hiai li teng hiai lak a en le teh, hiai lak a. Aman a RGB color hon pe chetchet maw. Huaiziak a gradient khong pe di, color khong nuh dek ta, nuh i chih chu color khong pe dek ta i chiang a, a combination thei nuam tia dia kha hiai color thei nop maw. Na va lak khiak nop a leh na keyboard a Alt mek in lan huai lak va click le teh, huai na point te va la khe nawn di. Maw. Hiai kha beginners te'n chu a hahsatna di thei khol kei dia. Ruler kha a min dan hi mai. Hiai a click in lan, drag in lan, hiai ka la koih le teh. Hiai a width hong kigelh ve, 689.78. En hiai ka file kibase na kha pixel ahi ziak a aman pixel a hon pia. Huaiziak a i deihna munmun hichia va teh di chih hi lel mai maw. Huai zoh chiah hiai notes leh count om a, notch i chihte chu i client i chih chiangin a, client kon chih chiang sum va dawnna chauh leh hilou, tekhinna dingin a, i pastor, i biakin a i pastor in nasem dia hon sawl. Ahihkeileh kuahiam in hon sawl, huai tengteng client i chi dia. Huaite sawt in a amau kha, hiai a color bang deih lou hitaleh, hiai kha note hon pe thei di uh, hiai click di un chin. Hiai a kha hon gelh di uh ei chu amau kha. Hiai pen red aw, hon chi thei uh. Hiai kha Photoshop file aman hon save di in chin, nang hon khak di. Hileh ken hong leng kha, aman a note, hiai mun ah hiai hon zang aw, hiai mun ah hiai hon zang aw, a chih pen ken ana thei di chihna maw. Hiai kha tu leh tu a i poimoh lua tu ken leh ka ging kei. A note te kha, hiai a clear all i va chih leh, a vek a hong mang mai maw. Hiai a kha spot healing tool kichi khong om a, hiaite khong den chiangin i hah zat dia, tuna a basic zatna kon gen dia, i tekhinna dingin a, hiai a model lam deuh te, a maizun mam lam deuh te khong kipan di hi chiangin a. Tekhin hiai a hi bang hiam i chih leh, spot healing tool in kha, a hih theih tam a tam. Thil khat i deih louh te, area lian lua hilou te va paihna chi nai chu. Hiai kon lak ziak kha tang, hiai a, a chivom bang uh deih lou i chu en. Hiai nu chivom bang deih lou hileh, i hih hou a hou. Hiai tool va la di chin a, hiai a pen. A size kha, na keyboard a kha, a lel leh neu va adjust lel di. Huai kha hiai lak a open bracket, open bracket i chi di aw, holo. Hiai, ka explain siam lou ziak a, hiai keyboard leh ka na koih zezen ahi a maw. Hiai key pen bang i chi a leh. Bracket la chu hi thou, hiai nuai a pen hi zaw deuh ei chu i zat. Hiai pen kha i brush. Kuahiam khat in audio hi kha, okay. Hiai kha i brush te hih neuna, hiai pen kha i brush te hih letna. Key dang va mek ngai lou, hiai chauh, hiai chauh hi di, hiai pen den chai maban a i zat di. Tuna, hiai a kei circle pen den a ka chih toh. Hih neu, hih lian. Maw, i deih dandan. Tuna hiai va koih in a khatvei va click leng. A tang sia, a chivom mang hi mai. I deihna munmun a va hih di. Khatvei a man zoh kei leh nihvei click di. Hi lel mai maw. Chun kon undo vek nawn dia. Huai zoh chiah hiai a kha healing brush tool kichi om a. Hiai kibang sim mahmah, kibang lou deuh. Hiai na kibang lou deuh na bang hiam i chih leh. Hiai in color i deihna mun te kha va clone. Va la. Tuna hiai a ka keyboard a Alt ka mek ngai di. Stamp dan deuh, stamp i nuh dek chiangin a, stamp pad a, stamp a, a tui va tat a, a lehkha i va tat zel ve leh maw. Huchi dan hi lel. Hiai mun a kha rong va la in, hiai lak a va tat. Huai toh kibang lel. Ahihziakin hichi dan deuh area lian lua hilou, complicate lou zatna din chu hiai zang lel leu ti leh hun ka sa, spot healing tool. Maw. Huai zoh chiah hiai a next a patch tool. Hiai pen leh a lung a lunglut huai hi nawn in chin. Tekhinna dingin a hiai kon hih lian dia. Hiai in a hih bang hiam i chih leh, hiai tekhinna dingin a football, en football deih lou i ve. Hiai a tool va la ing a, a football ka deih louh pen. Size kha, hiai a, hiai pen kha hi 4, 5, ko leh poi kei. Hi in lan, en zel in lan, a dik na sak kei leh back zel di hi mai. Tuna hiai, va circle in lan, a football deih lou hi chu, for example, deih lou hiang a va circle hang a, huai pen kha, tuan khia. Mang ei chu, a chih leh, tua kei mouse na mu di ua, ka mouse ka khiatna mun a rong hon tel di ahihziak a, ka va khiatna mun di kha, hiai ka mouse ka va khiatna mun di ka tel siam ngai. Hiai va khe leng, huai pa mel hong dawk maimah di chu. Huaiziak a, a background vom si mai leh, hiai a vomna mah a tun khe leng. Control D, deselect chihna. A bawl mang hi mai maw. A logic na man di ua mah. Hiai pen kha, Control D. Hiai in a i deih louh pen kha va cut khia chihna hi lel ei chu. Hi lel hiai pen hun teng a zang thei khol lou di. Hiai pen kha a background na milem zil a leh hong kigam mahmah di maw. A nihna pen kha, hiai a kha content aware move tool kichi. Hiai pen kha, den a tung kibang sim, hi lel kibang louhna kha tun en leh, hiai deih lou. Hiai pen kha en, hiai pa lu gei a koih nuam. Chi bang hi ta le. Then a dan a kha, va select i chia ka keyboard, ka mouse clicking a, chia drag kual ing a, ko lo, ka khut hong ling lua. Kon hih thak dia, i chia ka deih dandan a, i chia hih kual ing a. Hiai pen drag di. Koi mun a ka deih a. Hiai lak khong deih. Hiai lak khong ka deih chin. Va khah di. Hong ki select in chin tun ka keyboard a enter mek in a, Control D select leng. A bawl hong kituan a i chu. A bawl mang hi mai maw. Then a ka chi bang a hiai kha na subject na milim a kinga di. Hiai tuna, hichi na, hiai a kon gen chiang nawn dia. Then a ka gen kha hiai hi a. Tun then a hih dan in a, i hih dek dan in hiai hih nawn dek dia. Hiai pen a ka lak kha content aware move tool pen ka la a. Then a dan mah in ka gelh kual a. Ya, ya, hiai pa gei a. Ka koih a. Tun hon minimize in a. Enter hon mek leng. A bawl chu mang ngei chu. Hi lele. Hiai na mu maw. A bawl omna mun. Hiai pen om mai chu. Hi lele den ka chi bang a tool khat zou ta. Hiai a hou a hou a. Va hih mang nawn thei hi lele voi den hiai gen te. Hiai lasso tool hiam khong la di. Hiai a kha, a sa dan kha 10 khong chi di. Hiai a, it na deih hiai khat va git in lan. Va nul mang sawm i ta chu. Va git, sorry, well, ka va ne lou kha. Hichi na hih dia, va git in lan. Control C, Control V. Hiai layer hong kibawl ve le hiai, taklam pang a en leu te, layer khat hong kibawl thak ahi le. Hiai move tool la un lan. Hiai pen, hiai va hin phei le te. Mang hi mai chu. Bangchidan a omdan. Then a ka copy pen mun kha va at khia ing a, va at khia ing a, hiai mun a va koih chihna hi lel maw. Huai ziak a step nih ngai den. Hiai hih theihna dia. Lim lak khet khat a chu step khat a le nuam a nuam a zou maw. Tuna a nihna, koi lak a hiai le tun. Okay. Hiai red eye tool hiai pen hon lak di ka chi le lim lak mit san te hih mang na hi lel a. A lim lak di internet a ka zon le ka mu gei lou ziakin hiai chu lim i lak chia mit san te kha la lut un lan, hiai brush la un lan, a mit mun a va click leu te a mit san pen hong mang di. Hi lel maw. A next a, hiai brush tool. Hiai kha kei hahzat penpen, Photoshop a hiai kha kei hahzat penpen ahi a. Hiai na hih kha, bangchin kon gen, hiai te kon close dia, layer khat kon bawl thak, file khat kon bawl thak dia, hiai kha a thupi lua hilou den a hih dan toh kibang lel ahi. Hiai file kon bawl a, hiai brush tool ka la a, a tungnung pen ka la a. Hiai, denin kon gen kha kei dek a, hiai kha na color ahi ve. Hiai a na muh pen toh, hiai a, tak top right a na muh pen kibang gige di. A nuai a a ngou pen kha ka background color ahi a. Tun color ka khen nop leh, hiai ka ni double click leng. Hiai hong kihong a. Hiai ka deihdeih color ka va tel thei a maw. Huchilou a hichi zong a en siam zaw bang na om ua leh Pantone color kibang in leh chang chi hiai en siam zaw sim huai ziak a hiai ka zat hun leh om. Huchi leh color picker i zat hun leh om. Te khen den hiai i deih chi ni. Huchi a okay chi in. Tua kha hiai ka brush a let dan kha hiai a control thei kei ve. Hiai a click un lan. Hiai a control thei kei ve maw. Hiai neu chik a ka koih leh ka mouse neu. Hiai lian a ka koih leh hiai ka mouse lian. Hiai kha huai lak va hih gige hong buaihuai ahih ziak a a shortcut chu na mouse uh right click di. Na mouse uh right click kawm a na keyboard uh alt mek di. Hichia, hiai kha tua kha right clicking a, ka computer, ka keyboard a alt ka mek chiang ka deih dandan ahi. Hiai kha left leh right ahi ing a. Tuna top leh bottom ahi leng. Ka brush a khauh di dan, a thickness. Ka khin suk leh thick, e chi leh smooth. Maw hiai kha, i hih thei. Control dang nawn kha den a hiai keyboard a kon gen pen. Maw, hiai pen kha zat phattuam mahmah hiai leh hiai a kha. Tuna ken huai zang a kha hih neu, hih lian. Tuna hiai in bang hiam hih chi ta leh, tuna git di kei chu chia. Ka deih dandan a git lel di. Oh, layer i bawl kha kei ai ve. Tun layer bawl. Tun a color bangchi tu ka deih a, te khin hiai ka deih a. Huai zoh chiah hiai a. Hiai opacity kon gen kha kei. Opacity bangchi tu ka na brush khauh di chih maw. Hiai tan khong hi dia. A red na deih a leh. Hiaite maban a i zat zat dia hi. Hiaite kon hah gen di awl in a. A next a kha pencil tool. Hiai bang chu a zatna ka thei khol lou ve ken. I chia va gel a, draft na di khong, thil khong va draft zual di hi leh, chu chi kei leh kan chu zang ngei khol lou. Huai zoh chiah color replacement tool. Hiai bang leh, hiai bang leh maban a i zat di hi a, den chiang kon gen tou dia. Mixer brush tool, hiai kha tarik ni giat a William, photo editing hih chiang a i hah zat mahmah di. Tun a tom neu chik a zatna tangpi kon gen zual dia. Te khin na ding in a, hiai nu mah chi nawn ni. Hiai nu a mai mami sa zo kei a, i zut mahmah ut a, ahihleh hiai a brush a hiai mixer brush tool la ding in, hiai a na setting om di ve. Hiai wet a va koih ding in, hiai tam lou va piak ngai kei, hiai tua ka tua ka hih dan te khong a tangpi in a, hun mai din ka gingta. Va hih inlan, a dik kei leh Control Z kik zel inlan vai thak zel leh te hi mai maw. Ka brush kon hih lian dia. Tun a na mu chiang di ua aw. Hiai a mit nuai a, hiai bang i chi a vun hong dawk ve leh. Huai nul mang suam i chu. A kholo kon undo dia, a difference i theihna ding in a, hiai taklam pang a layer khat kon bawl dia, hiai pen a na i sem di. Maw, tun hiai kon nul mang a, awl awl in a, ka nul zel a, nul ka chih chiang a, click in ka mouse, thai, huai chia khah zel, click nawn zel, thai zel, chi dan ahi. Mun dang kon hih kei dia, hiai teng kon hih zual dia. I chi chu. Tun a hiai, i taklam pang a, hiai pen hon off leng. A original hiai. Hiai pen, tua i zut mam pen. Hiai pen kha, lunglut huai mahmah, hiai pen, tarik ni giat chia i sunzom dia, a basic hiai dan ahi dia. Hiai a kha clone stamp tool kichi om a, hiai pen kha, den a a tung a i hih toh hong kibang sim. Hilele, hiai in a tuamna khat a om a, kon hilh dia. Te khin na ding in a, hiai pa i zoom dia. Hiai a, a logo uh i chi diam deih lou. Maw deih lou. Huai pen va sumang nuam bang hita leh huai a deih, hiai clone tool bang hong zat nop ahi chu. Hiai ka circle lian lua hih neu. Hih neu in, hih neu lai. Hiai color va la di, stamp dan deuh, den a stamp pad dan deuh a. Ka keyboard a Alt mek di. Hiai rong pen hiai va tat di. Tun a Alt ka mek a. Sorry. Ahi lou pen ka la kha dia. Hiai pen di ve tung a pen maw. Clone stamp. Hiai pen kha. Ka keyboard a Alt ka mek a. Hiai a khatvei ka va click a. Om zia bel. Ink va nuh. Hiai va tat. Maw, hiai lak a leh ink va la nawn. Hiai va tat nawn. Hiai leh ink va la nawn. Tat nawn. Tuta leh i mouse, i circle sulian deuh deuh. Hiai ink va la nawn. Hiai kha, thum vei li vei kan hon daih lou di, huchi kei leh kim a kiang a color hon la di maw. Tun a kon hih zual zual dia. I duh thusam zou kia. A om zia bel na thei ve leh maw. Va nul mang hi lel i chu. Clone stamp a. Huai dan hi a. Hiai a, a nihna pen. Hiai pattern kha. Pattern bawl thei hi a, te khin a di a. Hiai a, file khat kon hong zual nawn dia. I theisiamna ding in a. Hiai pattern kha by default a hiai teng om ei ve. Hiai te khin a ding hiai bang va select ding a. Tun a, sorry. Tun ka, hiai ka circle kon hih lian dia. Click in drag leng. Huai pattern hong dawk hi lel mai. Maw, tun a layer khat kon bawl thak nawn dia, hiai color dang ka deih a. Hiai clone leng. Hiai pattern leh en leh bawl thei ve. I deih dan. Huai pen khat te khin a ding in a. Hiai bang chi ni, hiai bang in pattern a bawl nuam. Select dingin, pila ka hial le. Ok. Pila ka hial le. Den cha kon en thak nawn di aw. Huai pen hi le kha. I va select chiang a, tua hiai i pattern a. Hiai lak ah amah le hong om suk di. Hiai pen ken kon check thak di. A next a history brush tool. Hiai pen kha kon gen de aw. I tekhin a dingin a hiai nu mah kai lut nawn ta. Den a hih dan kon hih zual di, den in ana delete kei leng chuang dik di. Hiai in a i history, bangchi deuh i history, i control Z dan deuh ahi chu. I hihsate va nul kik, va nul kik, tekhin a dingin a, hiai a kha. Hiai kon la thak dia. Maw, den a healing brush tool khong kon la thak zual dia. Hiai a. Hiai khong va, an subang i ve. Huai zoh chiangin a, den a kon hih nawn mah, hiai lak ah mix brush tool khong. Hiai khong a mai khong va hih, tekhin a hichi khong a va hih. Tua hiai in bang hiam i chih, ahi i chih leh history brush tool in kha. Tua brush tool i zat tengteng va leh nul kimang nawn di. I subject i chih, i object nul kha lou di, tekhin a dia kha. Hiai lak va, hiai lak te va nul leng hong mang. Den a hiai lak khong, a chivom te khong le, hiai te khong le hong kik nawn vek ei chu. Hiai in kha, a milem va nul mang lou in chin, brush a i va nuh khak teng hon nul mang chihna maw. Hiai kha, i theih khak lou a, i hih lah i muh lou, a khonung a i va muh thak te hih kikna dia kha hoih mahmah maw. Hiai ka zang ngei kei a, ken le theilou lou lam, theilou khol lou lam ka hi. Huan a hiai, a next a background erase tool. Hiai kha, i en chiang a i zat dia hi nawn ding a. Tekhin a dingin a hiai limlak i nei nawn a. Hiai a, i background te i lak khiak dan ahi a. Hiai a, a chiang sem nangin a, hiai te kon close vek dia. A chiang sem nangin a, khat kon la dia, hiai nu bang chi ni. Kon full sak a. A difference a theih nang un hiai tak lampang a ka layer kon duplicate di. Hiai duplicate in layer khat kon bawl thak dia. Layer khat kon bawl thak dia, a ngou kon pe di, i cut khiak te i muh theihna dingin a. Hiai ka double click a, hiai a ka mouse ka khin a white chih nei mai. Ok. Huai zoh chiang hiai a, i tung nai kei deuh hiai bucket tool pen i va la dia, hiai lak va click leng, hong white maw. Hiai layer, i tak lampang a layer pen kon kai suk dia, a kikal a kon koih di. Maw le, tua kha hiai hi tai chu. Hiai den a, i hih background erase tool in a, bang hiam ahi chih leh. Hiai a, va click in lan, drag le te, hiai na va click a, a ngou. Na va click a, huai a color pen, huai om kha teng nul mang di. Hiai a, a size na tel thei a, a om zia bel, tekhin na dingin a, hiai a kon click dia, hon khin leng. Hiai a kha tua kon click mang chu. Khin a kholou. A background red hi, hiam hi leh hong kithei zaw di. Hiai pen layer khat kon bawl thak dia, hiai a san kon la dia. Ok, hiai bucket fill a, hiai khatvei ka va fill nawn di. A san hi leh, ka gen hong chiang in te. Tun hiai a, background erase tool ka la a, click. Ka drag na lamlam a background na mang ziahziah. Bang ziak a sam mang lou i ta hiai a, ahihkeileh bang ziak a hiai lak a puan mang, a puan nak te, oi, nang chi khong mang kha zek, bang ziak hiam i chih leh, hiai pen ka tamsak deuh kha. Ok. Hichia kha hong om in chin, hiai a bang ziak a mang lou i ta i chih leh, hiai ka click tung a, bang i chi gen o. Hiai ka mouse, ka click tung, ka click khak na rong la in chin, aman huai rong chauh nul mang. A rong dang nul mang lou. Maw, tun a hiai lak a vom kon la di, hiai a vom la, hiai a vom kon la dia tun click. A vom teng mang ding i chiang pai leng. Hiai lak a ngou a mang lou zel maw. Huai pen kha, hiai bang a leng kingai ve. Hiai contiguous pen zang gige zu lou te. Hiai in bang hiam i chih leh tun a. Hiai en di, a chih leh, hiai a, hiai lak ngou. Hiai lak leng ngou. Tun a, hiai lak click leng kha, hiai click mang. Aman hiai a vom te hon tawm kan in chin, a kal lak a a ngou tengteng leh. hon nul mang khawm. Bang ziakin aman huai color select khawm hi chiang a maw. Hiai kha den chiangin leh i hih nawn dia, huaiziakin a basic deuh, hiai dan in hih dia. Huai chiang erase tool chu kuapeuh leh theih maw. Hiai chu va nuh di hi mai chia. Hiai chu i deihlouh teng va nul mang thei hi mai, hiai chu a thupi lua leh om khollou. Hichi dan ahi a. Hiai magnetic erase tool pen, hiai pen kha i va koih khakna munmun, aman direct a, khatvei va click leh, huai lak a, aman color, a color, a shade, a kibatpih teng hon nul mang di chihna hi lel. Hiai bang, a background teng kibang ahih chiang aman nul mang mai maw. Leh complicate deuh hiai lak khong bang hi leh. Nul mang thei, hoih theilou maw. Hiai kha i zatna mun a poimohna hun dan a i zat ding hi lel dia. Huai zoh chiah, hiai. Then again, hiai kha bucket tool hi lel a, thil, hiai kon close dia, layer khat kon bawl thak nawn dia. File, new, 1000 by 1000 kon chi nawn dia. Hiai in kha, hiai layer khat ka bawl a, hiai pen. Hiai new va click leng new layer chihna. Huai na va click gige peuh kei leh na keyboard a Control J, new chihna. Maw, tuna new layer kon bawl a, hiai bucket ka la a, hiai ka color, hiai a om penpen, hong om mai di. Maw, tuna area teng ka deih kei leh hiai a, tuna i area i deihna tan i va select dia, i bucket i va la dia, huai sung a hi leh, huai sung color va fill hong hi mai di. Maw, shape i deih a leh, tuna hiai lak a lasso tool dan khong in a, hiai a, feather pen kha zero i koih dia, i chihna i bawl dia, huai va fill leh, color va fill hi mai maw. Huchilou in a, sorry. Huchilou in a, hiai pen i delete a. Hiai a, a nuai a, hiai pen gradient ahi a. Hiai gradient pen kha, khatvei ka click a, aman by default a hiai a om a, class a ka zat ahih ziakin. Tun ka deihna lamlam a, ka mouse ka click a, ka drag a. Aman gradient hon pia hi mai. A leh zong ka deih a leh, ka tou git nawn a, gradient hon pia hi mai maw. Huai kha, den chiang in a, hiai a, rectangle tool khong vector bawl theihna din i gen dia. A gradient piak dan kha hichi hong hi mai di maw. 3D hiai leh zang khollou ka hi. Huaiziakin hiai leh kon gen kei dia. Hiai a burn tool. Hiaite kha a hou pen a gen ding in a. Hiai numei kai lut nawn dia. Hiaite kha limlak zut mamna bang a phatuam nawn mahmah te ahi a maw. Hiai blur tool ahi a. Tekhinna din hiai nu en kha focus nuam hi chu. Hiai singte blur sak nuam hi leh ka mouse kon hih lian deuh dia. Hiai a pen, hiai kha blur tool pen lai nga. Hiai lak va click leng. Blur hi mai maw. Ka kholok ka hi. Kon back thak nawn dia. Okay. Duplicate kon bawl dia, den chiang a i theihna ngin a. Hi, tuna ka click chiang a kha blur. Ka zutna munmun blur hi mai maw. Hi leh a milim pen focus di chihna hi mai chu. Tuna, hiai a tung a before, after. Kikhe mahmah maw leh. A nihna pen kha, dena pen opposite. Sharpness pe di. Sharpness pe di chih chiang a chu, i subject hong hita di chu, i milim. Huai pen kha in sharp sa zou lou. Koi lak a tekhin a mit bang sharp sak nuam hi leh. Suneu ding a mit mun, suneu ding in a mit mun va click di. A mit mun khong. I deihna mun te kha, hiai chia kha, sharpness va piak di hi mai maw. Huai chu smudge tool hiai pen kha, a zatna ka theih zou lou, a thei bang na om ua leh, YouTube pen comment khong hon gelh leu te. A zat luatna di ka thei khol lou, color bawlna dia chu hoih mahmah. Ka zat ngei het lou khat ahi maw. Huai chu hiai, dodge tool leh burn tool, hiaite gel kha, limlak edit chiang kihahsat nawn ta di maw. Hiai in bang hiam i chih leh, hiai in kha, ole portrait hoih pen. Hiai nu kon kai lut nawn di. Tekhinna ding in a, a kin deuh a limlak suvang nuam na hih leh hiai a nop penpen hong hi di. A milim lai lut, hiai tool va la, dodge tool va la, hiai lak a exposure bang a na deih tantan a va koih in, hiai a layer kon duplicate zual. Okay. Na brush a neu leh dan adjust in, click in lan, va drag di hi lel mai. Na sukkhakna munmun, na sukkhakna munmun ngou di hi mai. A hou pen a mai khong sukvakna dia hoih pen maw. Hilele bukim pen hong hi nailou. Hiai pen khat in chiang in thak nawn dia. Hichi chu. Maw. Tuna duplicate layer khat kon la thak nawn dia. Hiai a ban in bang hiam ahi chih leh, hiai pen in a, hiai pen in suvom di. Hiai in a, hiai lak overexpose te khong deih lou. I deihlouhna munte va sukvomna di khong a leh zat thei. Ahihkeileh a limlak tengteng mang leh ngou sa lou himhim, suvom ut hih leh. Maw, hichia. Before, after. Hichia hih thei. Hiai zoh chia, sorry. Hiai layer khat kon bawl thak nawn dia. Hiai a last na pen bang hiam i chih leh sponge tool, hiai pen kha color a chik loute va chiksak. Ahihkeileh a chik loute va dasak chih hi lel in chin. Hiai saturate pen i select dia, i select dia. A lipstick kha bang kha san zou sa lou i hih leh, i brush i sulian deuh dia. Flow. Okay. Yeah, yeah. Lipstick van mu be. Omzia bel, color saturate va pia maw, va suchik. Hiai, before, after. Huchi lou a, a chik loute bang leh, hiai a, desaturate pen la a, kha chik loute bang leh, a poimohna mun a, poimoh i sakna mun a, a color a chikte va suda. Huai dia kha a hoih a. Hiai a pen tool. Hiai pen tool te tamlou kon gen kei dia ka chihna in, zing chiang, next class a leh hi dia. Hiai na hi bang hiam i chih leh, i thil i ut ut va gelh theih. Hiai pen kha den chiang a, thil na design chiang a dia kha, i na zat phatuam pen hong hi di maw. Hichia, i utna munmun a kha thil va gelh theih. Huai zoh chiang a hoihna kha, hiai pen kha vector hi'n chin. Vector i chih chiang a, tun hiai neu ka sa lua a, ka kai lian nuam a, Control T ka mek a hong ki select maw, Control T hong ki select in, hiai a nawl ka kai a leh, kai lian, kai lian, kai lian, bangchi tukin kai lian leng leh, hiai ka milem se ngeingei lou di maw. Ahi a, huai zoh chiang hiai a, free form pen tool ahi a. Hiai pen kha khatvei va click ding. Sorry, click ding. Aman kha den a hiai a lasso tool dan deuh a. Aman kha i vector hon bawl mai di. Huai zoh chiang a nihna a kha hiai curvature pen tool kichi hiai pen kha khatvei click ding in. Sorry, den a pen i hi kha pi ai ve. A vekin kon delete dia. Hiai pen kha khatvei click ding in. Click nawn leh teh, aman kha shape hon bawl mai di. Amah leh amah. Huai chiang na meeting point di na theih ngai chihna maw. Hiaite zaw a level nihna hi chi ni, a poimoh pen zaw, a main pen tool ahi a. Huan a hiai bang hileh, hiaite curve add theih, delete theih. Omzia bel, tua kha. Tua kha, hiai i tool ahi a. Tun hiai lak mun a meeting point ka deih beh a leh khatvei va click leng, amah leh amah hong kibawl. Hong kibawl nawn. Hong kibawl nawn. Huai chiang kha hiai lak kha, hiai select. Hiai nihna pen selection tool zang a kha, va kai lian, va kai neu thei. Maw, huai zoh chiang hiai a nihna pen kha, hiai pen minus, delete hi lel. A meeting point na deihlouhna munmun va click leh teh, a meeting point hong ki delete di hi mai maw. Huai zoh chiang a last na pen, okay, a last na pen kon show na deih hiai kon bawl thak a ngai a. Hichia bawl in, hiai a last na pen, Kolo, hiai theilou, a curve ngai hi ve. Hiai bang a curve hi chia hong om ta. Tua hiai a, a last na pen in bang hiam a gen i chih leh, hiai lak a, a curve kha, curve dia deih lou. Meeting point, a curve, a handle omlou dia deih. Va click leh a handle mang. Huchi lou chiang a handle ka chih kha hiai ahi a. Hiai va select ding in, hiai pen a va adjust thei ve. Hun khenkhat a hiai a handle i deih lou hun om ve. Huai dia kha, hiai khatvei va click leh hong mang di. Maw. Hiai dan ahi a. Hiai kha text tool ahi mai a. Hiai kha, hichia click ding in. Hichia kha text i deih bangbang gelh ahi di hi a. A lopi hiai dan ahi a, tuna. Tuna i kana khol zual lou hiai a. Okay. I tuna example ding in a design simple thak khat i hi dia. Huai ahi, hileh, tua ka gen tengteng, kon zat khak te kha non thei di uh na. Maw, tuna a masa pen in a, i layer khat kon la dia. Hiai layer khat kon la dia, hiai pen kha, tutung in chu 1000 by 1500 bang kon chi di. Hiai kha i layer hong hi ta. Hichi ni chi di. I ta hiam, i nau hiam birthday a Facebook a post di bawl dek i chi di, i chi di. Maw, a hou a hou a bawl ding in, huai Facebook khong, ahihkeileh status khong a gelh di. Huai din, a kituak din a hiai naupang kana download sa om a. Hiai kai lut dia, i bawl dek dia. Hiai kha marquee selection tool. Hiai i deih chia a va select ta. Na ut a leh hiai chin koih inla hiai va drag lut leh te leh lut di. Ahihkeileh leh di nai chih dan a Control C. Hiai chi hiai pen tel in Control V. Hong lian lua. Chi hong lian leh bang hi ding. Hiai i move tool la ding in i keyboard a Control T select chihna. Tua kha va kai neu di. Hiai koih ta maw. Chi khong a koih in. Hiai Control D thak in. Deih lou. A bang khat lam a neu deuh a. Huaiziakin hiai chin kon kai lian zek dia. Maw. Tuna a thu di kon gelh ta dia. Bang i chi dia aw. Happy birthday to i chi dia, a san tak, okay, center align a i koih dia. Hiai text la ka hi. Hiai text la ing a. Hiai khatvei va click hi lel ka hi. Kon gen kha kei. I deih deih va click. I deih kei leh hiai i layer pen kha click ding in, hiai a trash can om, trash bin om, huai va drop leh delete hi mai. Maw. Hiai zou ta, tuna a nihna ding in a, a min ding in a, happy birthday to Muan Muan. Chi ni. Hiai kha i select a, a color hi a piak thei a tung a. A color kha, hiai khong kon pe dia. A font hiai a om a, top right a. A font leh, hiai khong kon pe dia. Font size hiai lak a i tel thei a, i deih leh. A huchi kei leh leh, select inla na deih zahzah, 60 na deih hia, type in thei. Huchi lou a non sep taktak chia, a nuam chu hiai. Hiai T kichihna mun va click inla, a phei zong. Ve left side ahi, right side, na utna lam a kai leh te hong lian di. Maw. A min om ta. Ba happy birthday to chin Muan Muan chi in. Hiai leh kon kai zek dia. Mai zou chia. Hiai thu gelh nuam. Dena hiai text te kha khatvei va click in text hi ve. A wrap to bangmah omlou maw. Tua kha en kha text hong sau sim di ziak a kha a wrap di deih. Va click in hiai text tool la in. Va click in drag. Koi tan a i deih. Hiai tan khong chi ni. Okay, hong lian lua a, a font i su neu dia. Neu lou zezen. I su lian zek dia. Okay. Hiai, na mu maw hiai. Hiai kha character style, hiai pen kha va click a. Hiai pen na mu kei uleh hiai lak a Windows a leh om dia hi aw. Koi a mah leh hi hiai. Hiai a kon gen kha ngut kei, hiai lak a tool tengteng kha hiai Windows nuai a kha om vek di, na muh louh tengteng ahi. Hiai kha a thu sen ni maw, a demo hi ziakin a, a font kon kheng dia, a font kha, hiai kha cap chih na, all cap i deih kei a, a font i sulian deuh dia, a rong kha a green lam deuh khong i zang dia. I chi a, a thu ahihkeileh la. Muan Muan birthday tuni ahi. Ka kipak lua uh chih khong gelh khemkhem in a text sulian. Maw, hichia hi in. Suak dek ta. Tuna, a nuai a nu leh pa limlak bang koih nuam. Dina te a nu leh pa hisak ni maw. Hiai tegel select khawm in, hiai kai lut in. Then a dan a hiai select nawn, Control C, Control V. Hiai pen close thei ta, hiai pen leh select nawn, Control C, Control V. Maw. Hiai nuai, oh, sorry. Hiai move tool la, move tool la in, va click in, deihna mun a va koih. Hiai pa leh, tua kha hih neu ut nawn ni chia kha Control T va select nawn in, hih neu. Ka select in hih neu nawn in. Om ta. Oh, hiai a kha. A nu pen hiai lam a drag zek ni maw. Border bang pe ut. Na hiai layer khat bawl in lan. Layer khat bawl thak in. Hiai selection tool ah va pai in. Va select in. Hiai a edit a pai in. Stroke pia. A san i zat sa hi a, huai ziakin a pink khong chi ni maw. Hiai a, a let dan, a width kha 20 khong chi ni. Hichi. Bawl zou hita. Save. File in chin hiai pen JPG bangchi suah di. File, save as. Hiai a nuai a JPG chi om. Hiai a size di, bang a size na hih dan. Na hih khelh louh pen din chu, hiai a 8 to 10 kikal khong kei zat tangpi a. Hiai 12 bang leh poimoh lawmlawm khollou, 10, 9, 10 khong a hi in lan. Okay. A chih leh hiai pai leng, ka file ah pai leng, hiai na om ta. Maw, hiai kha birthday a di zou hi mai chu. Hiai kon close dia. Hiai a kha ka hon gen nop om ziak a purposefully a hiai hichia kon bawl ahi. Kua kua ni na. Hiai ka hih louh di, ka hih. Na thei di ua maw, a thei te an mu tu nan kin lou te poi lou. Hiai a, hih louh di ka hih khatna ah. Hiai limlak kai kei ve. Designer first rule kha limlak a ratio kibang lou a kaih louh himhim di. Hiai na kaih leh leh a ratio kibang ding. Hichia kaih louh ding. Khatna. Huai chiang nihna kha hiai. Hiai font leh kai kei ve maw. Font leh kaih louh himhim ding. A lian na deih a leh a size piak ding. A kikal gap na deih a leh hiai character omsa om. Hiai pen en leh teh. Hiai pen. A kikal, a gol dan di a bawlsa om. Maw leh, huai ziak a hiai zat zawk di. A dung a vai kaih louh di. Huai zoh chiang hiai lak a kha font khat, nih, thum zang kei ve. Huai zoh chiang color chi thum zang. Huai ziak a hiai chi li zang zom a hiai border toh. Huai ziak a hiai kha, hiai a design lam lunglut hilou a, i ta papa a di, i ta nunu a di, va bawl i hih leh bel poi lawmlawm khollou. Hileleh, a design lam lunglut sim a bawl na hih ngeingei leh, min hiai teng en le uleh, na diklouhna kha man khe pah mai di, limlak kai pei poi pah. Huai chiang a hiai tawmchik design sung a color chi tampi zang pah. Huai leh primary color hi zom a lai. Huai ziak a, hiai a san bang a i zat di leh, Hiai a, a bright color lou deuh ana om di maw. Huchi dan hiai blue zat di leh leh. Hiai a, amah bright color lou deuh ana om di. Hichi khong bang hileh hong et nop pah maw. Huchi dan hiai ningning kha. Ahi a, huai zoh chiah hiai pen i save dia. Huai zoh chiah mi khenkhat in a theih nop khak leh ka chih. Hiai signature WhatsApp khong kikhak, koi hiam a dia deih, a soft copy deih chih khong kha ka tuak tam mahmah, huai a dia kha a hou pen. Hiai kha WhatsApp a kikhak in, what hita. Hiai kha ka signature kon hih zual a, hiai bang signature lei dia mah. Hiai kha tua, koi hiam khat in hon sawl, i pastor pa hiam, i boss pa hiam, ahihkeileh kua hiam khat in hon sawl ahih chiang a kha, i hih di chu, masa pen a lian lua crop di. Koi a crop ding den ai chih pen. Crop tool la ding in, i deih chiah a va crop phot. Crop zou ta. Enter mek. Hiai kha a background la khe ut di ta ve. A background la khe ut in bang in i zang dia. Den a i gen tengteng lak a maw, huai kha nang thu hita. Tampi kigen ta i chiang in a. Hiai layer khat kon bawl thak nawn dia. Tua i zat maimai dia hi. Hiai pen a nuai a kon koih suk dia. Hiai pen kha, hiai den a i gen brush tool leh bang e khong i gen teng lak a kha, koi pen in na ngam dia chih kha. Nang thutan nang kinga di hita maw. A nuam pen din chu hiai lak a quick selection tool khong bang leh. Sorry. Hiai khong bang leh nuam pen maithei. I chia i hih theih teng, i hih zoh chiang a, a kim a kiang a te chu, hiai a leh va zut mam nawn, sorry. Hiai a leh va hih chiang nawn theih hong hi maw. Huchi hilou a, den a dan a pen tool dan a, gelh keuhkeuh a hiai a ka va zui peih i hih leh, thu khat huai leh hih theih. Tua leh hiai dan a ka brush a dik kei a, hiai ka fit. Pen tak a na hiai zero kon koih dia. Okay, deihlouh te la khia. Hi. Tuna a white a hon koih leng. I deih pen hilou. A dan hong om ta chiu. Hiai kha tua, den a, a color da deuh. I chih leh den a hiai lak a i gen pen kha. Burn tool hiam khong zang a kha. Hong lian na e. Hiai burn tool khong in i chih na van uh leh a color hong chik di hi mai. Maw, huai a chian di dan kha i lim lak a hong kinga mahmah di, nih ka koih a. Hiai pen kha camera ka la kei ve, hiai taklam pang pen. Hiai pen ka phone a ka lak, WhatsApp a ka kikhak, example kon gen nopna ahi chu. Huaiziak a designer khenkhat kha, na phone khong ua, WhatsApp a signature khak in. A chiang a chiang fik fik khong hih khe dia. I lamet leh. I material a leh kingai chu. Siang lua leh va hih phei lou. Huaiziak hiai hong hih leng. Hiai kha na tam lua ka va hih ngai lou a. Hong chiang pah fek mai di chu. Tuna hiai den a ka chih dan, hiai khong. Sorry, layer omlou ahih ziak kei kha. Tuna hiai a background hon pe ta leng. Chiang maw leh hiai kha, bang ziakin a file hoih maimah chia. A file hoih lou pi, hun tampi va sian chih bang leng haihuai sim. Huaiziak a a sawl lamte hi na, a hih lamte hi leh leh hiai i theih di. Maw. Hiai kha tua man ta. A background deih lou i hih leh, hiai lak a i file lou, a dang i bawl tengteng a background off di. Hiai hiai maw leh hiai tengteng off vek di. Off ding in hiai. File, save as, hiai PNG ana kichi om di ve. Hiai pen kha transparent background, a background hong tel lou di. PNG a koih in save chi ta. Hiai, okay. Tuna i file a en le, hiai a PNG a ana om. Hiai pen kha, tu bang in a, hiai pen kha JPG in kon save nawn dia, a kibang mah. Save as. Hiai JPG kon tel dia. Okay. Bang ziak a PNG toh JPG a tel lei tai chih leh, tuna hiai a MS Word a thil i gelh ta a, hiai i min i gelh a. Hiai a ka signature ka koih nuam a. Koih am hial, a JPG pen i la lut dia. Ka kai lut a, wrap text ka bawl a. Maw. Liah ve le maw. Ka signature in liah bang ziak a mah transparent background hilou ahih chiangin a. Tuna kon koih dia. Then a PNG pen kon la dia. Ka paste a. Hiai pen le ka kai new nawn a. Wrap text ka bawl nawn a. Hichi khong hileh signature le na va overlap zenzen leh a ni a. A ziak chu transparent background ahi chia kei chu. A ziak a hichi a bang a le bawl thei. Maw. Hiai dan kha a tangpi dan ahi a. Huai zoh chiah din a i file i a resize dan din a pen mah, hiai pen Photoshop kon la lut a, hiai pen kha a size bangzah i hi chih ka thei nawn kei i chih leh, image ah i pai a, image size ah i pai a, hiai ana om a maw, 1000 by 1500, 1500. Hiai pen i hih neu thei a, i hih lian thei a, i hih neu un lou pah leh hiai a va ge, hiai va hih neu lel di hiai. Tekhinna dingin a, hiai pen kha 600 in ka deih a. Hiai a, a link pen a kilok ziakin automatic a, a height pen, a ratio kibang a, aman hon hih neu chihna. Okay chi leng. Hong neu ahi chu maw. Hong neu ta. En huai deih lou. En kha i file, i chi diam a, hiai a, i workspace. Hiai pen sulian nuam, a text te a ngei mah a koih nuam i hih leh, image a pai dingin, sorry. Image a pai dingin, canvas size a pai di. Hiai in bang hiam hong hih di chih leh, tu in kha pixel in koih dia hileh 1500 mah. Tuna hiai pen kha 2000 in ka koih dia. Hiai pen kha 3000 in ka koih dia. Hileh aman hiai okay ta leng. I workspace, i file hon sulian in chin, i design pen suneu, sulian khalou. Huaiziak a, i bang a na hih nop chia leng kinga di. Maw. Kon undo thak dia. Hiai dan kha a basic kon hih theih ahi a, dak 8 leh a kim a ging a, khat chu ka kisak a om a, user lamte a kin kei uleh, then a hiai kon design pen sang a, nengchik, hiai pen sang a advance deuh di ka kigin khat chu a om a. Huaiziakin a, i dak 8 leh a kim a ging ta hun, sawt ka sak thim tak ziakin a, Ginza in a, thupukna amah deih bangin hon la leh hoih di ka chi. Ani lai ve, a lak lou ve. User te kha bang a chi dia, oh, chi kha kei leh ka suar ngam te maw. Member te ran. Hi lai yo. Hon hi lai yo. Hi lai di maw. Hon hi lai yo. A nang ngek lem leh non su pang kei dia. Amah ve, huai teng khong leh i pan thak dia aw leh. Huai lou a khat zual siam dina khat. Huai signature transparent non hi na kha. Okay. A non transparent ge kha maw, huai kha ka thei zual. A file kha ka la lut thak dia. Oh, save lou ka ve leh maw. Okay. A file kha hiai dan in koih di. Tekhinna dingin a, hiai kha kon copy dia. File thak khat kon bawl nawn dia. Hiai zah khong in hiai ah kon paste dia. Hiai pen kha dena i cut out toh hong kibang chi ta ni. Cut out sa hita. Hiai ah taklam toh en leu ti hiai ah kha background va off leng. Transparent chihna. Hiai hi lel ahi. Hiai na on leh, na on lou hong hi ding chin, na export chiang a, na export chiang hiai save, save as, save as ah PNG tel di. Bang ziakin PNG himhim in kha amah background la khia ve. Huaiziak a hiai kha PNG koih dingin save di. Huchi lou in a tun hiai background leh i chih a disable in lan, hiai disable kawmin save as a pai in a, save as a pai in a JPG tel leh a background transparent tuan lou di. Bang ziakin amah JPG file. JPG file in a transparent file export theilou himhim. Maw. PNG di maw. PNG di. Kipak. Huai zoh chiah. Hiai pen kha. Tekhinna dingin a. Hiai pen kon hih zualzual deuh, huai zoh chiangin dang khat hiai sang a advance zaw deuh i chi mai di. Huai kon hih di. Hiai pen kha a hoihlouhna limlak hiai kha tua cut khe khin ka hi chu maw, a original hiai ahi chu. Hiai pen kha i chia copy ing a, hiai delete thak ing a, va paste. Hiai a limlak original pen kha va kai neu chihna ka hi chu. Va kai neu ing a, hichia koih. A chih leh ka actual size hiai hi. Tuna khonung a hiai kha, a size kha, tua kon hih zat pen kha. Control I, sorry. Control Alt I, ei kha aw. Then a ka click toh kibang hiai image, image size. Hiai kha 1000 ei ve. Hiai kha a khonung a kha va sulian nuam leh te leh hong buaihuai maw. Huai banah, hiai limlak kha na design kawmkawm a hi, hiai chia kha na design kawmkawm a, hon hih lian nuam thak, Control T chi chin a, hon kai leh. Non kai leh ngeingei leh, na limlak a pixel hong set a bang ziakin, nang va suneu masa chin a, va sulian nuam. A cut dan leh lah, hiai pen kha tua hichia lem lou, kha hichia hiai lak va cut, hiai tung va cut zel. Hichi khang buaihuai ve, hiai pen bangchi hi ding. Hiai pen kha layer khat bawl di in, hiai a, hiai rectangle tool hiam, ahihkeileh circle na ut ut, hiai a na ut ut. Hiai zang ni. Hiai chin ka drag a, a color omlou. Hiai a, taklam bottom right a en leh hiai lak double click leng color tel thei. Chia om ta. Hiai kha ka deihna size a va koih ta. Huchi ahihleh, hiai naupang va cut ngailou ei chu, hiai naupang pen kha va drag lut top di. Leh na lian, koih nailou. Hiai tua, hiai taklam bottom right a en leh ka layer nu tung a va koih hi nga. Hiai pen kha, a milem pen kha, kai lian, kai neu, a quality a siat louhna dia, right click dingin, hiai a kha, convert to smart object chi om di. Convert to smart object. Hiai in bang hi hiam a chih leh, tuna hiai ka limlak kha, Control T, select ing a, a lian a lian pen, va kai neu, neu, neu a va bawl. Hiai chi a va bawl. Zou. A chih leh ka lungsim kheng thak, kai lian thak ut, Control T mek in, kai lian nawn leng leh ka limlak se nawn lou di. A original size a pelh leh chu se di. A original size a pelh kei nak leh se nawn lou di. Khat. A nihna kha, hiai pen kha, na layer pen, hiai a, a milem om hina hilou. A text layer 5 kichi omna mun, va right click in lan, hiai, create clipping mask chi om di ve. Huai pen, va create leh te, a limlak, hiai, dena rectangle i bawl sung a hong lut. A chih leh tua kha, a limlak kha, na ut dandan a soisa thei ta nai chu. Control T in, hei valval. A tanna dia. Huai chiang a, hih neu. Huai chia hih neu in. Hiai pen kha flexible na. Na ut dandan in kai leh te leh. Va tantan hong ngai nawn lou maw. Hiai lak a tung hi. Hiai kha. A nopna khat ei ve. Huchi lou hiai toh kibang mah. Dena kon gen pen leh kibang. Bang, hiai a circle na la, hiai bang na la, na la pohpoh hithei vek. Circle ka draw a, ana ngou nawn kha a, ka double click a color, color kheng. Hiai pen ka kai lut nawn a, tuna i, hiai a milem pen kha smart object ka suah a, right click nawn in create clipping mask. I chih leh mah hong lum velval ta. Huai sung chia hong om hi lel. I deih dandan a hei kol di hita mai tua. I chi hi. Huai zoh chiang a, i collage bawl dan khatvei kon gen zual le, i theihsa ahi, huai pen kha, tehkhinna dia tulai bang naute project chih khong tam ai chia, hiai bang hileh. Dena toh kibang. Limlak li na gawm khawm ut, hiai nga na gawm khawm ut, na gawm khawm ut zahzah rectangle box va bawl phot inla. Tehkhinna dia a rong kon pe thak nawn dia. Duplicate inla, hiai, tehkhinna dia hiai bang, hiai a layer, hiai a click in, hiai a new a va drag. Duplicate nawn. Na keyboard a na hih nop leh, na keyboard a Alt mek inla, drag le teh duplicate hi mai maw. Hiai chia a deih, limlak. Hiai pen hiai chia a deih, Control T nawn in, hiai chia a deih. A color kon kheng di a kitheih khen nang in a. Limlak kha hiai sung a va guan geihgeih di hi mai ei chu. Tehkhinna ding in limlak khatna. Hiai bang ai a. Hiai bang. Hiai, a masa pen, hiai kon disable dia. Hiai pen tung a ka deih leh. Hiai pen a clipping mask va hih di. Create clipping mask. Limlak te lian thei di vai ve. Huai zoh chiah hiai pen a limlak dang deih nawn. Limlak dang kai lut nawn. Ahihleh dena dan mah a, right click in, create clipping mask. I deih chiahchiah hih neu nawn. Hichi dan a kha collage bawl di. Circle in na bawl hia, ei bawl dandan hong hi di. Maw. I kon lead, tuna, neng chik advance deuh, minute 10 leh, minute 20 ni zouzou dia mah, i khat kon hih dia, huai kha tawpna i chi dia. Tuni a ding in a. I layer khat kon bawl dia. Hiai pen kha, neng chik size lian din chi leh HD 1920 by 1080. Maw, i monitor size, hiai chiang thil khat i bawl dia. Hiai a kha, tehkhinna ding in a file kon save dia, flyer i chi di. Ahihkeileh banner i chi hia, bang a su. Hiai a hi, tua i hih di kha, tehkhinna ding in a, i lawmpa uh neklim mah gen zel ni maw, amah publicity di bawlsak hi mai ni. Huai in kha, bang hiam, i Facebook a post nuam hiam, ahihkeileh a print di hiam, bawl nuam bang hita leh. Huaite kha, huai bangchi nei bawl dia, chi ahi a. Huai ding in a, Okay. I bawl di kha restaurant, food, an lam toh kisai ziakin a color hi ngai a. Ahihkeileh, thil himhim hi dek chiang, tehkhinna ding in a, i corporate deuh hi chiang a black and white deuh bang zang, chi dan deuh in a, tuna, i tua neklim, Muanlala di bang kha, i hih dek bang hi leh chu. Ka mouse hong ki enlarge a khol di bang ahi kha ka hia leh. I tuna a flyer di i bawl dia. Hiai a hi, i burger hiam khat i bawl dia. Huchiin a bangtan i suah tou hiam a i en dek sin aw leh. Tehkhinna ding in a, i aman kha, amah neklim kha publicity bawl nuam. Huai a kha product thak khat nei i chi di. Huai ding in a pen tool i zang dia. Huai zoh chiang in a brush i zang dia, text i zang dia, color overlay khong i zang dia maw. Tuna, i a burger a di bang kha, i gelh tawm zualzual dia. Hiai kha hong accurate chet khollou di hilele ahihdan. i theihna dan deuh i ziakin a tool zate, tua kha pen tool ka la a, hiai pen tool in bang hiam ka hih i chih leh. Clicking a, ai tua chiang a, ka deihna mun a va click zel ing a, a curve ka deih a leh, clicking a, len den ing a, ka deihna dandan a bawl. Hichia kha pai. Ka deihna dandan a khawl in huai ka zoh chiang a, hiai ka starting point va sukha nawn. Hileh, hiai pen kha object khat hong hita. Hiai pen kha vector object hong hita. Maw, huai dan deuh a i bawl ahi a, hiai kha. Tua kha burger lem bawl di hi a, pen tool zang a. Tuna layer thak ka bawl nawn a, pen tool mah ka va la a, tekhin a di hiai burger color i bawl pah dia bang hong hoih dia aw. Hiai khong chi phot ni. A nuai a, hiai leader, hiai nuai a layer khat thak ka va bawl a pen tool la dingin, hiai a tuna khat i gelh nawn dia bang hiam, a cheese chih dan deuh hiam khong bang chi ta ni. Maw. Hiai pen kha cheese rong zaw deuh di, a yellow zaw deuh hiam i pe dia. Hiai nuai a layer khat ka va bawl thak nawn dia. Pen tool mah i la dia, i color kha tutung in a, a sa pen, a chicken pen hiam lem di dan in i bawl dia, a san hiam i chi dia. Hiai zaw, all in a. Hichi khong in hih nawn dia. Layer khat bawl thak nawn ding a san pen nuai di i chiang in a. Hiai pen kha a vegetable hiam bang hiam. Na te a di khat hi dia. Layer khat a to a, a burger bread a to a di na a di bawl thak dia. Hichia kha vector image khat suak hi mai, suak hi mai chu. I zat kha hou a hou pen tool zang in color zang hi lel mai maw. Huai kha tuna detailing hih man kei zaw mah a. Detailing hih nop leh kha. Hiai a layer pek a hiai kha. Bang a hiai burger tung a, a cheese hia ahihkeileh bang a, a nuts pian khong hia. I deih dandan a kha va bawl di hong hi lel di. Maw. Okay, hiai kha. Tua i bawl teng kha group khat i suah dia, folder ka bawl a, hiai pen folder bangchi bawl hiam i chih leh, tun layer khat kon bawl dia, hiai kon gelh, hiai a, kon gelh a. Color kon pia a, hiai ka pia. Layer dang ka bawl nawn a, color dang ka pe nawn a. Color hiai a, layer nih nei ta. Hiai tegel kha, ka select khawm a, ka mouse a shift mek in, select in, hiai a folder a leh va koih thei. Ahihkeileh leh, hiai folder pen kha va click masa in, khat khat a leh va guan thei. Hiai a phattuamna bang, folder a koih in, hiai pen ka folder close in, hiai pen cha va hide thei. Hiai burger teng bang leh va hide thei. Maw, tu hiai kon delete dia, tua hiai folder a om kha, hiai ka va click, hiai pen ka va select a leh hong pai. Hiai hong pai theihna ziak, hiai la khat confuse kei leh. Hiai a i layer select kha bang a ken select chi kei chu, a layer chi kei chu, group chi ta leng. Hiai a layer pen ka select theilou ding. A layer ka select nop ziak a, folder sung a om ka select ut ziak a, hiai a kha layer va pia. Tua kha hiai zaw. Tuna, aman kha a free gift a kha cold drinks toh pia chi ni. Maw, huaiziakin a cold drinks di khat i bawl nawn zual dia tekhinna ding in a, a gray color khong bang pia in layer thak ka bawl a hiai. Hiai a rectangle tool ka la a. Hichi khong in a i git dia. Hiai i git pen kha, hiai a selection, direct selection tool i va la dia. Hiai a kha, hiai a nawl te kha, va select thei ve i utna na, tekhinna din. Hiai va select in kai leng, ka ut dandan a kai thei. Maw, hichi'n kai leng, kai thei. Hiai pen kha tuna, hiai pen i va hih neu dia, i select dia hichi'n. Ka keyboard a kha, arrow ka mek dia. Oh, huai chu hiai lam leh ka va select dia. Ka leh nou lem bawl dek hi chu. A sang deuh i sa a, hiai tegel i chih na, i va select khawm a. Hiai pen kha, tua na muh pen uh bangchi dan hiam i chih leh, ka enter chiang a, ka object ki select. Khatvei enter thang nawn leng, ka object ki deselect, ki select lou. Huai a select kawm in a, meeting point li nei hi hang a. Huaite kha, hiai selection tool, direct selection tool la kawm in highlight in a, a git le te. Ani a select khawm. Tuna ka arrow, keyboard arrow mark ka suniam deuh a. Nou zou hita. Maw. Tuna a sin di i deih a. A sin ding in a hiai a rectangle tool a hiai a rounded pen i va la dia. A round dan kha na theisiam baih kei leh, pah kei leh leh hih zel di hi mai. 30 khong in i en dia. Hichiin i gelh dia. A rong neng chik a tuam kon pe dia. Tuna, hiai pen. Hiai a kha lekha kigelh i deih a, ahihkeileh hiai pen kha. Hiai a selection tool a point ka va bawl nop ziakin a, hiai a ka va right click a, selection tool la in hiai a add anchor point a chi a, huai pen kha select in i deih chia. Huai leh, huai zoh chia, hiai kha a wrap di lekha lem i deih a leh, hiai va duplicate in. Hiai a nou pen va duplicate in, huai pen cut leh hi lel mai chu. Tun hiai pen, hiai i layer pen kha kon duplicate dia. I theihsiamna din rong dang kon pe dia. Hiai hiam maw leh. Tuna hiai rectangle tool la in a cut di, bangchi cut di. Hiai a en leu te, hiai lak a kha option om a kha subtract front shape kichi om ei chu. Hiai pen va la ding a, hiai ka va gitna mun teng va tan hi lel maw. Tan khin ta. Huchi leh select kawm in a last pen a merge shape component kichi pen va la in. Hong i chi ta. Hiai kha a san i pe dia. San lou dia aw leh. Tuna hiai teng a center na hiai chi nop a leh i layer khat nih thum hiai teng kha shift meh kawm in i select dia, hiai align adjustment a om a, hiai pen a lai a i va pe dia. Hiai pen lian i sak a leh control T in a i suneu dia, i stroke di bangchi bawl di, stroke di in a, hiai a rectangular, hiai a round corner pen i la dia, hiai pen 10 khong in i koih dia. I chi chia khong in i git dia. Huai zoh chiang in a duplicate bang, i chi duplicate na ding in a alt i chi ve leh, alt meh kawm a click in i drag leng ki duplicate. Maw, a kha control T meh in select chihna hi nawn ta maw. Hiai pen koi sak nuam. Hiai a, a koi a hei. Strong hita chu. A chi leh hiai tegel hiam maw. Hiai a khat nih hiai, hiai tegel. Hiai tegel i select khawm dia, group nuam hi chu. Select khawm di hang a, i right click a i group hiam ahihkeileh na control a shortcut key kha. Control E. Maw, hiai a leh om di hi ve aw, ka zang ngei kei na, group from layer. Merge shape. Hiai a. Merge khawm ta. A nou leh zou, i burger leh zou hita maw. Hiai tegel i select khawm dia. Hiai a auto select pen i la hi dia, i deihna mun a. Hichi khong a deih. Lian lou deuh. Control T in hih neu. Tuna folder khat i bawl thak nawn dia, sorry. Folder khat i bawl thak ni, hiai pen kha i text a ding hita di. Hiai kha text tool ka la a. Hiai a, neklim. Chi mai ni maw. Neklim. Then cha burger khat bek hon piak kha ka leh. Neklim, a font i sulian a, a color hiai i kheng a, a vom khong pe phot ni, or a san khong chi ni. Hiai a font. Bang i pe dia leh. Hiai khong pe dia, Control T a leh hih leh thei. A font va select a, hiai a text tool la a, hiai select a, hichia hiai a font. I hih let, hiai a hih let theih ban a, hiai a chin select, move tool a select i lan Control T kai lian. Maw, hiai tung a koih. Tuna gradient pe nuam hita, gradient. Gradient i piak nop a leh kha, hiai a layer, layer style, ah kha, hiai kha gradient overlay kichi om di. Layer style, gradient overlay a pai di. En kha hichi khong in chi ni. Hiai kha, tua kha, a background toh kinaih lua ahih ziakin a border i pe dia. A border i piak nop a leh den a dan a layer, layer style, stroke kichi maw, hiai a stroke. Pai in, hiai a kha solid color ka deih a. Sorry. Solid color ka deih a, inside deih lou, outside a dia deih. A color kha a vom khong pe phot ni. Hiai a, a size bang a i deih. Hichi kha zou thei liang hi ta mai. Tun a background deih a leh, a background ding in a folder khat i bawl nawn dia, background khat i bawl nawn zual dia. Hiai a kha rectangle, rounded corner a kha, say, hiai kha 60 khong background chi chia khong i bawl dia. Bang. Hiai kha. Tun a i hei zaw di, a nalh zaw di. Control T in i hei kual di, tua kha ka keyboard a shift ka hih leh, aman angle dik chet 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 automatic a. Hei magnetic dan a hi maw. Control T i hih neu zek dia. Tun a, hiai background kha pen tool hon zang dia, pen tool cut te khen na din hiai. Oh, i chin hi dia. Hiai a kha i text te leh i burger te i disable phot di. Hiai kha i duplicate dia, color dang i pe dia. I duplicate dia, i color pen kha bang khong i pe dia aw, a san khong i pe dia. Hiai pen kha cut di, cut di in color mix nuam i chu. Hiai pen tool mah la nawn di. Pen tool mah la ding in, hiai a tung a en leh teh, hiai a kha option om ei ve. New layer maw kei leh subtract di chi. En kha tan khe dek, add khe dek i subtract chi di. Sorry. Huai ziak a kha tua kha i deihdan tak a, i deihna munmun a va add khiak di hi ta mai. A san pen ei chu va add khiak maw. A san pen va add khiak in color hong kimix ta chihna hi maw. Tun a hiaite color bright zaw kei deuh maw leh. Chi khong chi ni. Hi, tua kha, hiai zou. Tun a background dik i pe dia, background kha tangpi a restaurant leh hiai, huaite'n kha tangpi a vom lam a ha za tua, huai ziakin a background bangchi piak thei, a background den lam a kichi dan a layer bawl ding in, hi, bang ahia, paint bucket tool a leh background va piak thei khat. Huchi kei leh leh direct a kha hiai a tolam a, hiai lak a tolam click leh teh hiai kha gradient chi om di. En gradient pe nuam hi ziakin a hiai gradient leh piak thei. Ahihkeileh leh dang nawn chu hiai rectangle la in i layer va select in drag di, i deih chia chia drag di. Hiai ki select ta. Tua hiai pen kha effect pe di, bangchi piak di, layer, layer style, gradient, dena tong kibang. Hiai pen a kha i deihdan hong tuam ta di maw. Tekhen di en kha radial khong chi ni. Okay. I vom sak di. Hiai pen kha gray i pe zek dia. Okay. Tua kha hiai vom in background leh zou. Hiai teng kon select dia, i folder teng kon select dia. Taklam hiam, deilam. Taklam a, oh. Select khawm in kon hih neu deuh, sorry. Kon hih neu deuh dia. Kon hih neu deuh dia. Ko koih dia, hela, he taklam pang a, veilam pang a thu gelh ding a. Oh. Acha i gradient leh i va select thak dia, double click in a i select thak dia. A omna mun i kheng deuh di, hiai lak deuh hiam i chi di. Maw. Tuni a background tung a folder khat i bawl thak nawn dia, a text i gelh nang chi ni. Hiai pen a kha a text i gelh nang mai background khat i la nawn dia. 60 khong leh hun mai di hia. Rectangle khat i gelh nawn, i draw nawn dia. Hiai pen kha bang ahia, white sang in a yellow. Ai khong i zang di. Hiai tung a text gelh di. Huai di na. Ai, chi khong style pe dia, hiai teng kon khin phei zek lai di. Hiai tung a text i gelh dia. Ai chu, i ut ut i phuahtawm di hi a. Family pack khong i chi di. Burger family pack hiam bang hiam khat. Hong kon pe phot dia. Font. Bang ahia kilawm di khat popo. Montserrat khong i pe dia. Kuapeuh favorite ahih chiangin. Tuna hiai kha. Hiai text pen kha. Hiai a. Hiai din ai kin style, paragraph style, hiai. KFC deih hia, bang i deih hia, i deih pen. Matil diong hi mai maw. Text tool hiai pen line nih suah zon ni. A kikal gap kha adjustment kha hiai om a. Na khin dandan a pai lel di. Hiai. Hiai pen maw. Hiai khong in i chi dia, i sulian zek lai dia. Hiai text khat i gelh thak nawn dia, i va click lel ka hi. Text i suneu dia. Offer valid. Tuni bang ahia leh, tuni 4th, 5th September 2021. Size hi lian khong chi ni. Tuna i a poimoh penpen bangchi a contact thei di uh min chi phone number i pe dia. Phone number kha a poimoh penpen hong hi di dia advertisement ahihleh. Call us. Call now, chi ni. Chi khong number i pe dia. Oh, gap sau lou kha. Ya, ya. Spacing, paragraph spacing kha. Letter spacing ka chihna. Hiai font i sulian dia. Hichi khong leh hun mai di. Hiai kha, hichi khong ni koih dia. Hiai kha, background i pe nuam a. Hiai background i piak nuam pen kha. Hiai pen mah piak nuam i ziakin hiai pen kon duplicate dia. Click. Hiai va duplicate. Maw, i theihsiam, i muhna ding hiai pen color kon kheng dia. A san mah khong kon chi dia. A chi hiai pen va cut khe nawn di dena, hiai a nou pen hi dan a. I neu sak dia, hiai rectangle tool i la dia. Hiai a kha, subtract chi kha i la dia. Hiai a tuna. Huai a san, huai phone number pen background di i deih chia. I tan hi dia hoih dia, i object te i merge dia. I chih leh a phone number hong chiang ta maw, a kholou, huai thi zaw leh. Hichi, huai chiang a bangbang hiam hiai lak a text i deih a leh, bang ahia, terms and condition bangbang hiam hiai lak a i ut ut gelh theih lai di maw. Hichi khong in. Hiai a kha, thu ut ut hi thei di. Hichi a kha. Zoh hi mai, publicity a di khat maw. Hiai te kha, hiai lak te khong a di maw hi a, huaiziakin a, i bang khat man kei a, i duh, i deih tuh i man kei a. Hiai a border a white a kilawm zaw di i chih leh, white leh piak thei a, double border leh piak thei a, double border ka chihna in a, hiai stroke pen kha i neusak dia, tekhinna ding in a, tuna hiai pen kha 5 i chi dia. Hiai i nek lim pen, i va duplicate in a, a nuai a stroke pen sulian leh. Tekhinna hiai pen kha a san chi in a, hiai stroke pen sulian leh. Ahihkeileh huai hong dawk kei deuh i chih leh a vom. Hichi dan khong om. Hiai a kha image khat leh zang lou, text, color, pen tool, chauh a leh nalhpi kihih thei hong hi pah maw. Chi hiai pen kha, i save ut a leh, save a, JPG a hiai bang a export khiak di hong hi di. Chih dan hiai, hiai dan ei ve, ka kin sim tak toh, den china, visitor, user lamte. Hi, Ginzar, hiai zan hon hun sak leng. Wa, huai mahmah.